hlŏng, kâo hơget tơña ih biă. Pơ kơ lĕ bruă, ƀing hơnai dơ̆ng sang mơ̆ng si, ƀu dưi kơ lĕ či, ayŏng adơi pơ anai ană prăp met lĕ či kơ lĕ pơ Kur anai, hiư̆m anai ih ƀuh anai, ta kơ lĕ biă mơ̆ng kơdih hă? Bruă anai ƀuh Yuan nhân quyền, ƀu nhân quyền, ƀu Yuan anŭn hrŏk thương mại ƀơi anai, thương mại anŭn, thương mại anai, kơ anŭn nhân quyền anŭn, chính trị mơ̆n anŭn. Yuan thua, Yuan thua lah, Yuan thua mơ̆. Ƀuh anŭn anai ñu ngă lĕ anŭn khó khăn ngă hai thằng Chin anai biă. Anai Yuan ñu kơ thương mại tự do ƀă. Thương mại tự do anŭn ƀu djơ̆ nhân quyền ôh, thương mại tự do anŭn črŏk anŭn nhân quyền mơ̆n. Chính trị lăm anŭn lah. Nhân quyền là vì bộ luật, bộ luật. Thua yơh. Ta tơ ta hluai gum lĕ čar Kur, lĕ Kur, lĕ Việt Nam, Việt Nam. Lĕ gum. Anai, Kur hơnai lĕ, anai tơ mơ̆ anai ƀuh tơ ih ƀuh mơ̆n dah ih lăng. Pơ Kur hơnai rŭng ai mơ̆ pơblah anai ka ƀuh tơ anai arăng Hun Sen, arăng hil Hun Sen mơ̆ hiư̆m pă anai. Ta tui mơ̆ tơ kơ lĕ kơdih. Yơh, Hun Sen gơ̆ arăng pơkiăng hlâo yơh. Lŏn anŭn gơ̆ rŭng pơla, biă pơ lŏn kiăng Hun Sen hlâo. Phŭn pô lŏn gơ̆ mă kơ anŭn, Hun Sen hlâo ƀu anŭn, phŭn pô Hun Sen. Yuan mă đa đaŏ Hà Nội đi, mă tŭ tơ Yuan. Rĕ ƀing ñu ngă anŭn, rĕ anŭn, Yuan ngă anŭn yơh. Ngă tơ gơ̆ kăn ñu laĭ ñu pai. Ƀu khăn pai, ƀu pai, khăn pai, ñu pioh ñu mơnă kơ anŭn. Anŭn, ŏng thâo Yuan tŭ, ƀuh tŭ lŏn ta, tŭ lŏn ta pơdjai ta dơ̆ng, ƀuh. Arăng pơkra kơ ta anai, pơkra yua ta ƀu lŏn ta anai pơkra. Kơ ƀlĕ kơ laĭ, arăng brơi ta hlŭn arăng. Lŏn ta. Ƀu kơ hiăp ŏng anai plŏn, ŏng mŭt kơ hlâo ƀiă. Ƀu kơ lĕ pơ Kur lŏn ta mơ̆n anai, ƀu kơ lĕ ŏng. Ŏng thâo kơ, thâo čô lĕ kơ pĕ thâo abih yơh. Kur dua ñu anŭn Čam anŭn tơbiă mă Ấn Độ. Ñu thâo ri ñu. Kơ ƀlĕ kơ thâo. Čam tŭ lŏn ta, Kur tŭ lŏn ta čô. Čăm ta anŭn mĭn khăp mơnuih ta, ƀu Čam kơ mơ̆ ngă kơ ta, Kur kơ mơ̆ ngă ta, mơak. Yuan anai tŭ lŏn ta pơdjai ta kơ ƀuh. Yuan soh kơ Yuan. Yuan Nam, Yuan Nam nao pơdjai ta mơ̆. Yuan Bắc nao pơdjai ta, Yuan Nam hlơi hlơi kơ hlâo. Pưh Nưr anai, Ama Čeo anai, yơh, anai Luyệt biă. Mah anai, anai, Thai Drŏng anai, tơpăn čô, ñu, Yuan Nam kơ anŭn. Hlơi pơdjai kơmnik anŭn, plơi ƀai đa blung. Yuan Nam pơdjai kơmnik anŭn. Kơmnik plơi ƀai, plơi ƀai pô biă. Anai kơ thâo anai, kơ thâo wang đa thâo. Plơi pô lĕ anŭn ƀu hloh hlon kơ anai anŭn. Anŭn pô anŭn, anai yơh ƀŭk kơ biă. Đa pô nik ƀơ̆ng, đa pô dŏ thi Yuan Nam hăng ta jri lĕ. Thi jri hăng Yuan. Anai kơ anai, kơ anai, anai, anai. Kơ anai, kơ anai, pơ hơnai gah tring plơi kual ta dih hơnai anŭn lu mơ̆ hă, tŭ, krŭ kơ ta, ƀôdah ñu mŭt pih Yuan, jel pih Yuan yơh. Mơ̆, ƀing kơ plơi kual kơ hiăp pih hơi, kơ ƀu ñu pơh lu, kơ hiăp kơ ru tŏm, kơ anŭn kơ tŏm mơ̆ng plơi ơi khơ pơ ƀôn huang dih. Ƀing ñu ƀu thâo kơ ƀing Yuan mă anai. Kơ lĕ kơ iâu anai sang anăm nao, sang Tê Kim anŭn, nao ôh, kơ lĕ. Kra, kra, kra Tê Kim, kra anai, kra kơ ta, kra anai. Kra Đê Gia, ta Đê Gia, kra anai. Anŭn kơ yua kơ hiăp ƀăng mơ̆ng anai plŏn, ŏng tui, kơ tơña mă, ŏng tui ơi khua anai yơh. Kơ lĕ ŏng ơi khua, ơi tui kơ anŭn, ơi khua kơ djai lĕ, anŭn kơ tui bruă ngă đơi wă, kiăng kơ tui ơi khua kơ djai. Anai, kơ lĕ. Ơi khua kơ djai pơ anŭn, hră ñu anŭn, arăng pơpă ñu abih, ơi khua kơ djai hră kơ ngă kơ kiăng abih abih lĕ. Kiăng yua lĕ. Kiăng dai tơgơ̆n anŭn pơkă đơi anai. Anai, ană kơ tŏ, ƀu kơ lĕ ŏng tui, ŏng tui, kơ ană kơ tŏ anai, tŏ la anai. Anai anŭn kơ tơ̆ng thâo abih lĕ, čă ao anai pơ ană ai lah, anai lah. Yua anŭn kơ ƀu lĕ, đa mi ƀu kra, čă ao kra mơ̆n, kra čô. Anai kơ tơ̆ng ƀu ngă anai mơ̆n lŏ. Tơ̆ng kơ tơ̆ng ngă anai ñu. Ƀơi sang jơnum anai anai, anai sang jơnum anai čư̆ anai anai, hlơi dŏ wĕ kiăng krê anai anai lĕ. Yơh, ană ơi khua ră kơ lĕ. Ană ơi khua ră kơ sang jơnum anai. Ană ơi khua kơ hlâo anŭn, hlâo mă run, anai mă run djai lĕ, mă run djai hlâo. Mă run Yơh, mă run djai lĕ, mă run djai yơh. Djai lĕ. Sui brô. Mă run djai, mă run djai anai, ƀơi anŭn, hlâo ñu, mă run, wia ƀơi, mă run djai, mă run phah anŭn mă ri anai, ƀơi wia, wia mă kơ lĕ. Wia djai. Anai wia kơ, rơngiă anai, ană tơ̆ng djai, dunia djai anai wia. Dunia djai, mă čang lô djai. Pơ rơwe lĕ kơ bruă lĕ mă ră čang suă hla gru anai, sem gru hiư̆m pă ih ƀuh anai, ih mơ̆ ñu rơwe ƀing, suă hla gru yua kơ. Yua, anŭn, ñu ngă ñu, ñu ngă ñu mlâo ñu pô anŭn. Mlâo ñu pô. Čăm anŭn, dunia kơ anŭn hlak lĕ, hlak lĕ. Ñu hlak lĕ, yua kơ ñu hlak lĕ, hiư̆m pă lĕ, tơ ih ƀuh ñu hlak lĕ, ñu hlak lĕ, yua hiư̆m pă. Hơdră mơ̆ng blung tơ ñu. Yua kơ bơgăl, yua ñu čang čan ñu, ñu kơ mơ̆ lŏng. Yua anŭn lĕ anŭn, mă kơ anai hlâo, mă anai ƀu wia. Mă tŭ klĕ anai, tŭ klĕ kơ anŭn, jơ̆n thăn gơ̆ dunia wia. Anai anŭn ƀing kơ anai ƀing kơ dunia anai. Anŭn, kiăng tơpơčang mơ̆ng anai, tơpơčang mơ̆ng anai. Bruă ta anai anŭn, Yuan thua yơh. Tức anai ñu hút ra thương mại, thương mại anŭn nhân quyền chính trị rồi mơ̆n anŭn lah. Pơ ih ruai lăng, mơ̆n kiăng hmư̆ pơ ih ruai ƀiă yua dah mơ̆ng kâo ƀuh lu hơnai pơ ană čư̆ anŭn wơ̆t tơpul pơkŏn kâo ƀu lĕ ôh. Riêng đặc biệt tơpul ană čư̆ hơnai lĕ kâo hmư̆ lĕ Sui Kim anŭn lĕ tui nao ruai pơ anŭn tui mŭt pơ anŭn hiư̆m pă lĕ ih ƀuh tơlơi anai. Tơ Kim anŭn ñu kiăng mŭt sang ti ta ñu tui mŭt ôh, ñu tui anai pơ čơkol ñu pơ Yuan kiăng đuaĭ, pơ kiăng ñu. Ta tơ Kim, ta ƀuh mŭt sang lĕ. Anŭn, Kim tơ ñu čăm ta, ta ku Kim ta. Ta ñu tui ta mă bruă ƀing ñu tui. Arăng ngă, arăng ngă kơ ta, arăng ngă, tơ ong sang krư̆, arăng ngă, ta đĭ kia, arăng ngă. Đĭ arăng ngă đaŏ kơ Yuan ñu anŭn, arăng pran, arăng pran anai. Arăng pran, ƀing ta đĭ kia, arăng ong tŭ plơi anŭn, ong thâo, ong sang krư̆, mang sang krư̆, pơ ƀing đaŏ Kim kơ Yuan sang krư̆, hmâo ñu, ong ƀu đaŏ ñu. Ong thâo ñu, pơ ƀing Kim yang tui tŏk čang Mi, anăn Việt tŏk čang Mi anai. Pơ anăn kơ mơ̆ anai lĕ anăn, đa lĕ ƀu djơ̆ anăn Việt mă thâo anăn, đa lĕ anăn ơi mă tŭt, arăng tui nao pơ anai. Hiư̆m pă. Lui, lui, lui. Năm tơm tơ yơh. Kâo dŏ anăn pơ anăn pơ anăn hơbâo mia, mơi pơ dŏ anăn Việt čŏk, ñu đỏ rồi, năm tơ yơh. Ong lăng anai. Ong lăng anăn, hyu djăp čar hlơi tui yua, čar Việt tui yua Việt. Ƀing ñu tui yua, ñu nao tui kơ, ñu nao čar Prăng, nao čar Tân Si tui kơ, hyu djăp čar, Việt hyu hlâo ƀă khô, ƀing ñu tui yua. Pơ anai kâo tơña dơ̆ng ih thâo mơ̆n anăn lĕ anăn, ơi mă hyu kơ Sar Hip kâo hiăp mơ̆n tăm ñu. Ñu lĕ yua anŭn ih ƀuh mơ̆n lĕ. Ƀu hiăp, ƀu lĕ hiăp yơh. Kâo lah hiăp tâo ong, lah hai, kâo tơ kơ lĕ ong, lŏng lĕ. Ñu hiăp tŭ, tŭ. Ong lui tui tơ mơ̆, ong tui sa Việt anăn Việt anai. Ong lăng Jrai Việt ta truh anai anăn Việt soh. Dua ană Jrai Việt tơ dŏ čang Mi hyu djăp čar kơ bruă ta anai hlơi yua, čar Việt tui yua, djăp čar, Việt hyu hlâo ƀă khô Việt. Anŭn, ong lu ong, hmâo ƀing găp ta tui yua. Pơ ơi mă hyu anŭn, mă hyu kơ Sar Hip ñu nao gah, ñu nao gah, ñu nao Việt Nam. Ñu. Tơ lŏng pơ chính trị, mơ̆ng kơ chính trị mă čăm anŭn, tơlơi tui anŭn, tơlơi tui anŭn. Mơ̆ng mah ni, ni. Mah ni. Việt ta hmâo hră mah ni Việt tui yua. Kơ lĕ ong jing dia. Hră mah ni. Mơi Việt hră mah ni, mơi čŏk pŏk pŏk anai, anai. Hội sĭ lĕ, hội anăm plơi ta čang Mi pơlăm, pơlăm mơi. Anai lĕ, anai anŭn kâo dŏ thắc mắc mơ̆n, Yuan pơhiăp Yuan lĕ kâo dŏ thắc mắc hơnai tơpul lĕ ƀing Đêga ta hơnai lĕ gah ană čư̆ hơnai. Rĭm ôr ƀu ƀuh ôr kơ Đêga ta, ôr ƀu kơ Kur anŭn lĕ kâo dŏ thắc mắc kâo dŏ ƀuh dih. Anai, anai, kâo lĕ ong lu anai. Đĭ Việt anŭn, yang si, čăm si tui rĭ Việt. Yua kơ ta ƀu lŏn Việt. Čăm si kơ tui čar Prăng Việt. Ong tui anŭn kơ mơ̆ lŏn tui ñu ƀu lŏn. Anŭn kơ tui anai. Čăm si djru ta, ta djru čăm si, kơ ta anai ta ƀu thâo anŭn ta anai ƀu tin, ong tui sang krư̆ anŭn. Mơ̆ anai ƀu tin ăp, ăp kơ anai tăm kơ anai mơ̆n. Kơ anai mơ̆n yơh, yơh, lĕ kơ ƀuh sa rĭm ană čư̆ anŭn ôr krao anŭn, kơ pôl anŭn đưm anŭn ôr krao ƀuh sa lơi. Samơ̆ lĕ ƀu djă ôh kơ rup anŭn Đêga ta ôr, Đêga ôr pơ čar Kur đôč kơ ƀuh anŭn lah. Yua anŭn kâo lĕ. Anŭn, anŭn tơ̆ng ong tui sang krư̆ anai, ong tui ƀu lĕ, mơi, Ƀăng video kơ hmâo lah anŭn ah, ƀăng video ră hmâo lah, hmâo liu pih lah. Anai, ong lu kơ lĕ. Lĕ kơ Kur hmâo mơ̆n, lĕ kơ ta hmâo mơ̆n. Mơ̆ si mơ̆ anai ñu djă lĕ kơ ñu tang ñu yang dơi anŭn. Kơ lĕ ong. Yang dơi, ñu ră dih, mơ̆ lĕ, lĕ ong dih lĕ. Tui rơngi pơdrŏng ñu pơdrŏng ta, mơ̆ kơ lĕ dih. Ƀu đah anŭn. Yua kơ ñu, kơ anŭn, yua lĕ anŭn, čăm si kơ anŭn, čăm si kơ tui lĕ Việt, ñu Việt hmâo lĕ tui. Việt tui čăm si anai. Bơ anai, kâo tơña anai dong. Yua kơ sang Păng Si hăng Campuchia sang Păng Si hăng ta anŭn lĕ hmâo lĕ tui hlâo dih anai. Tui anŭn, čăm si, čăm si ta, čăm si ta tui, lĕ, ong lăng čum krap wơ̆t anăp anai, ong thâo anŭn. Ƀu Yuan mŭt anŭn, thương mại ƀơi anai, ƀơi anai, anai, ƀơi anai thương mại ƀơi. Thương mại anŭn jing nhân quyền anŭn ƀiă. Alo, mơ̆ triă čum, ngă ƀơi anăp anai anŭn. Tơdah anŭn, sang Păng Sen lưh anŭn kơ ñu čăm si anai djă kơ čăm si ñu mơ̆ či yên anŭn, ñu čăm kha djă, kơ ñu djă ƀiă. Ñu mơ̆ yên Prăng ƀơi. Tơ Việt anŭn, kơ djai đôč. Tơ Việt dih, Việt mơ̆ dŏ pơ đa, ta ruah plơi tơ̆ng, Việt dŏ quốc tế, Việt, ñu kơ či yên Mi ƀơi. Či yên, ƀu thâo djă kơ či yên. Kơ. Tui čăm si tui ñu čăm kha, čăm kha djă kơ tui. Čăm si dŏ ƀơi anŭn, ñu anŭn lah. Tui yên lah, ƀu dưi djă kơ ôh, yua či yên Mi ƀơi. Tơ Việt mơ̆ či Mi ƀơi. Anŭn, sĕ ong thâo mơ̆, anŭn kơ hiăp ong dih. Mơ̆ kơ truh pơ anŭn đah pơ anai ƀơi. Tơm gơ̆p kơ ta ngă pơ anai, mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ anŭn ta ƀuh ta mơ̆, anai ngă ƀơi. Samơ̆ lah pơk păm. Anŭn anai, ta ƀing ñu hmâo tơ tui, ta hmâo anŭn hră, anŭn ƀing ñu tui hyu tơ Việt. Việt kơ hmâo hră mơ̆ anai, Việt kơ tui hyu Việt. Djăp čar, Việt hyu ƀă khô Việt. Ƀing ñu tui hyu, tui anŭn. Tui ôh. Tui kơ ƀuh anai, dah anai lah tui ih lĕ anŭn ai ñu mơ̆ng anai pơ anăp anŭn, gơ̆n kơ tlưh kah, tam hmâo tơlơi rơngai ta anai yơh. Ƀu hmâo, ƀu kiăng lĕ gơ̆n kơ tlưh ôh. Čum mă bruă anai, pơ anăp anai anŭn. Mơ̆ng Yuan tơ mơ̆n, thương mại tự do, thương mại anŭn djơ̆ mơ̆n nhân quyền biă. Glĕ tơ Yuan glĕ mơ̆n, glĕ mơ̆n, Yuan glĕ pơjing mơ̆n, lŏn ia ñu, mơ̆n glĕ pơjing lŏn ia, lŏn ia ta. Tơ ta glĕ anai Yuan ka ƀu rơngai, Yuan mă krư̆ ta djai anŭn. Čơ, čă mă glĕ tơ, mă glĕ tơ čă. Than biă glĕ, jing glĕ čao. Mă gơmŭt khôn hơtâo hiao lĕ pơ anai, hiao lĕ. Anŭn. Mơ̆ ih lĕ, ih anŭn kâo hmư̆ mơ̆ng hlâo dih ƀing ih prăp mĕp brơi čăk đô čăk glĕ pơkôl. Glĕ anŭn pơ tŭm thŭn anŭn wơr lui pih anŭn wơr pih pơ yơh anŭn. Mơ̆, ƀu wơr ong hlâo anŭn, ong hiăp anŭn, ong kiăng mơi anai, ƀu tơm dih anŭn, ong lĕ, mơi thu yơh. Mơi anai pơtĭn blan ta ñu. Mơi anai pơtĭn mơi tơ ong tơ srŭk mơi pơtĭn ƀu. Pluh tŭm wơr pơ, mơi lŏng. Mơi wia ngă đu lĕ bruă mơi anai. Ƀu tơm wia anŭn djai mơi anai čuh wơr anai ƀu. Hlâo dih anŭn thâo anŭn. Arăng, pơ djai anai, ong nao tŭ, arăng čăp ñu phŭn lĕ phŭn mah anai dih. Mă, wia kơ su anai, wia mă ƀang tổng thống anai, mă ƀang pô lŏn, gơ̆p ta hmâo ƀang pô lŏn djai anai, ta hmâo wia mă ƀang pô lŏn. Wia. Hmâo wia mă ƀang mục sư anai wia. Hmâo či Yuan Kur wia. Gơ̆ hyu wan tui, hyu hă mơni gơ̆ tui hyu wia. Pơ dah ih lĕ anŭn tui lĕ, khua ta wia mă thâo anŭn lah hlâo dih, pơ ñu lĕ, dah lĕ tŏng pô tổng thống ñu, mă mục sư ñu, pơ hiư̆m ƀă pơdjai bruă anŭn. Hơbĭt tăm. Čơ, mơ̆, gơ̆ mă ƀang gơ̆ hrăm anai, gơ̆ đu pih mă ƀang anŭn, anŭn. Samơ̆ gơ̆ djă bruă lŏn čar gơ̆, lŏn čar wia gơ̆. Čăm anŭn, kơ bruă anai anŭn, ang thâo jơ̆, čăp ñu anai anŭn, anŭn ta tui či čri bê ta, pô tui tŏk pơ čar Mi, anŭn lĕ, anŭn wia lĕ. Wia. Anŭn wia, anŭn, ang lĕ, anŭn lĕ, ang lĕ, đa lĕ, anŭn, ang lĕ, anŭn ƀu djơ̆. Kâo tŭ ča kôr anŭn. Pơ anai kâo hmư̆ lĕ anŭn, kâo hmư̆ anŭn, wia mă thâo hlâo dih ñu lĕ, ñu ča kơ wa mă čăm tơ kâo hmư̆ lĕ anŭn, hiư̆m pă anŭn. Hmư̆ lĕ anŭn. Arăng, anŭn lĕ, mă, anŭn hiăp ong. Tơ mă čăm đuaĭ mơ̆ng ñu pô. Tơ, lĕ mă čăm, mă čăm đuaĭ mơ̆ng wia anai. Tơdang lĕ rŏng, rŏng đuaĭ mơ̆ng wia anai. Tơdang lĕ mŭt, mŭt đuaĭ mơ̆ng wia anai. Tơdang lĕ thuyên, thuyên đuaĭ mơ̆ng wia anai. Ƀă wia kơ đuaĭ mơ̆ng ñu. Wia mă kơ đuaĭ mơ̆ng ñu, ñu čang đuaĭ mơ̆ng ñu. Ta kông lia tơi tơi mă tŭ, mă tŭ anai, mă tŭ kơ anai wia, anai wia kơ čai mă tŭ, tŭ ană kơ tong ƀiă. Ta ngă bruă čao hĕ khŏng čao hăp ar ngă ƀiă. Anŭn tơ ƀing ñu kiăng kơ anŭn ƀing čri pơ čar Mi anai. Kơ ngă lu lu tơ mă, anŭn čao, anŭn pô ia, pluh čao thŏng ñu hă. Ta kơ anŭn ƀing kiăng ta dŏ klĭ ƀă sa pô čư̆. Ta nao kơ anŭn, ta nao kơ ană plei mơliang thâo anŭn, ta nao kơ lŏn ia ta pô, ta nao kơ anŭn khua anŭn kơ. Tơ mă kơ nao hlâo nao kơ wia, kơ ta wia đôč. Yua wia kơ mơ̆ lĕ tui. Yua kơ tơi yua anŭn čăp ñen wia. Dah ta hmâo anăn wia anŭn, čri ta truh čar Mi. Čri ta ƀlŏr ngă kơ wia. Truh pơ anai anŭn, truh khai năng pen anăn wia. Truh pơ anai, truh anai arăng wia. Čri ta ƀlŏr, čri ta ngă sao, ngă kơ wia, sao ih kơ wia. Rơngot lah, ƀu, ană mă kơ anŭn, wia kơ yua iăp čar, prăk mă kơ yua wia kơ yua iăp čar wia. Ƀing mă pă tŭ čô, yua wia kơ yua tơm kiăng hă. Anai anŭn gah ană čư̆ anai, anai dŏ lu mă kơ tơpul, gah wia mă tơpul, gah ană čư̆ anai hmâo dŭm tŭ čô. Ong lu, ang bruă anai ƀu kiăng lu, ang bruă, ang anŭn sĭt tơña. Ong lăng anŭn. Lu kơ hmâo prăk kơ tui blơi, čơtuh kơ khua Mi kơ arăng djru đa, tơ ih lĕ ling kơhan. Ta ƀu hmâo lu hĭ anai ta hmâo prăk kơ, anai rơnŭk anai prăk soh ta tui ngă lah. Anŭn, ong lăng, ong lĕ hmâo prăk. Ong lăng tơ mơi ƀiă mơi gil, tơ mơi wia yua iăp čar Mi pơtlon wia. Prăk lĕ, prăk mơi anŭn. Ƀu lĕ, mơni pơtlon, mơni pơanăp lah, anŭn, mơni pơanăp lah, mơni pơanăp lah, anŭn. Mơni pơanăp anŭn, dah, anŭn, mơni pơanăp tơ ăp prăk anŭn, anŭn, kâo lĕ anai, bruă anŭn, dah kâo lĕ ong truh, ong ka truh pơ anai. Tăt, mơi pơ anai, mơi hmâo sponsor lĕ, mơi pơ anai ƀiă. Ong thâo sponsor, mơi čem rông, mơi, mơi yua sponsor. Čem tăt ƀiă ong wơ̆t, ong tơƀuh, ong či mơi arăng hiăp, ong lĕ ƀeng, mă sô anai, ăt ñu ong wia mơ̆n. Ƀu tơ̆ng lĕ, mă lĕ lăng. Ƀeng, kâo ƀu thâo ƀeng, lĕ ƀeng wă, plei lĕ wă. Mă sô. Plei mă lăng anai ong dih, mă lăng anai ong anŭn. Plei mă lăng, mă lăng. Plei ti sai lĕ. Lu, kâo lĕ mă lăng hlâo ñu gah ta čin mơi. Ăp, đuaĭ mơi, đuaĭ mơi. Ta čin ñu, ơ? Ƀu. Ta čin ñu hlâo ñu djă prăk sang ti pơ lai. Ƀu, kơ prăk lĕ kơ anŭn, kơ anŭn lĕ kơ anŭn. Kơ anai, ƀing ñu, kơ mơi kâo lĕ, kâo lĕ ong, kâo lĕ anai, kâo lĕ ƀing ñu. Ta dŏ sang tui amĭ ama. Ta hrăm hră tui anai. Ta anŭn anai, kơ ƀing anai tui mục sư. Ta ngă than tui khua, ƀu khua ta wia, ƀu khua ta ƀañ tui. Ƀu tui anŭn, tar kiăng amĭ ama ƀu djơ̆, thĕ tui wia anŭn Ơi Adai wia anŭn, tui amĭ ama ta Ơi Adai, amĭ ama ta, tui anai ta Ơi Adai, anai ta, tui anŭn, ta anai, ta anai anŭn, Sang jrao anŭn, sang anŭn khua sang jrao anŭn, kơ hrơi anŭn. Ơi Adai anŭn. Pă jing tui. Ƀu kơ čăp tha anŭn. Ƀu anai weng ñu jing ƀu, hlăk hlăk weng ñu brơi ƀu. Pơ anai ƀu, hmua tơ krah weng. Hmư̆ lĕ pơ Việt Nam dih anai, nŏng arăng ƀu hmư̆ ta kơ ană čư̆ lĕ, ană čư̆ anai anai lu mŭt kơ Yuan, arăng hmư̆ gah tơ bruă wa mơčăm lĕ tuen, lĕ rŏng yơh arăng hmư̆ anai, anŭn kâo hmư̆ yơh anŭn. Anai yua anai, ană ƀing tơ rŏng mơčăm anai hmư̆ anai kơ weng ñu giŏng yơh, lah tŭk ƀing ñu. Giŏng ƀing yơh weng. Weng ñu giŏng lĕ. Ƀu ŏng lĕ mơ̆ hră, lĕ kơ kơ weng, ŏng ƀu hmâo dŏng lĕ weng. Mơ̆ thâo ƀiă mơ̆. Ŏng lu anŭn lĕ anŭn. Weng ñu giŏng, ñu giŏng, ƀu tui ƀing ñu tui dŏng tui čŏng jah anai ƀing tang anai. Ƀu weng kơ anŭn, kơ anŭn yŏk dê ƀu weng kơ anai. Ƀing ñu tui čŏng jah, ƀing tang. Ŏng lu anŭn lĕ ƀing tang. Quốc tế, quốc tế chấp nhận mă anai weng anai lĕ chấp nhận weng. Ƀing ñu tui weng anŭn kơ klă lĕ brơi, ƀôn sang tăm thâo klă, ƀu thâo tơ čang hmang ƀu. Tui sa thun dih, thun anai tơ čang, thun anai, thun anai tơ ka ƀu truh ƀơi anai. Kâo lĕ ŏng, kâo lĕ ŏng mơ̆ng dih anŭn, ŏng hmư̆ kâo, ŏng pơjah klă klă tơ ta ƀiă. Anai, kâo pơjah kâo, kâo ƀuh, kâo pơjah, dah kâo ƀuh, dah ih kâo pơjah, kâo ƀuh. Ŏng hmư̆ mơ̆ arăng hiăp tui ƀing mơlan trŭn dih, ŏng hmư̆ ƀing ñu, ƀing ñu rơwe. Lăng ƀing ñu tlah prăk mơ̆ pha prăk mơ̆ ƀing ñu ngă ƀiă. Kâo pha prăk. Ƀing ñu ngă. Sĭ sang dih ƀu, weng ƀu brơi. Ta sĭ sang dih, hmâo dih, hmâo ta ƀing ñu ngă. Răm anŭn. Kơ mlâo ŏng tơ plih anai, plih pŏk đĭ, mơ̆ plih pŏk đĭ, plih đĭ, kiri wăt mă kơ hlâo, anŭn ƀing ñu lui. Ƀu ñu rơwe găng găl, anŭn plih, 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 mi anai pŏk đĭ sang dih ñu mĭn. Kơ mlâo ŏng hơ̆ng mlâo, arăng tui pô phun, tui lĕ phun, mă anai ơi khua. Tui anŭn kơ bruă anai kâo ƀuh anai lĕ, anŭn kâo ƀuh tơlơi, mă anai kơ djai lĕ, weng mă thâo kơ ñu, bruă djơ̆ yơh kơ ƀing ñu, ƀing dŏ pơtlon čih prek anai anŭn. Tui ană weng mă thâo ngă tơ djơ̆ anŭn, djơ̆ kâo hơ̆ng weng mă thâo kâo ngă ôh. Yua anŭn kâo lĕ ŏng anŭn, ŏng jak kơjăp anŭn. Ŏng krư̆ anăn lĕ, anăn weng lĕ. Anai weng djai lĕ. Weng djai, weng. Pơ anai kơ, anŭn kâo lĕ, ană kơ tŏ la kơ anai, ŏng kăn hmư̆ lĕ, weng. Lĕ ană ñu, lĕ ană Yônathan hă mă anŭn lĕ pô anăn ñu. Kơ ană kơ tŏ kơ anŭn. Tŏ la kơ anai anŭn ƀu djai sang dih anŭn dŏ anai, ayŏng kơ weng. Anŭn kơ lĕ, ŏng hmư̆ kâo, ŏng lĕ, kâo lĕ ŏng hmư̆ kâo, kâo anai ƀu tin, kâo rĭm anai, kâo čŏng kâo ruă anai. Kâo ƀu anai sang dih ƀiă. Tih kâo răm kâo ƀu anai ƀiă. Kâo dŏ anai wơ̆n kâo tui rĭm anai mơ̆n 15 thun ƀiă. Kâo hmư̆ ană ƀôn sang ta dŏ ih anŭn lĕ Daniel anai, ƀôdah Yônathan ƀu ñu ƀu thâo črê, hiư̆m ñu thâo djă bruă ƀôn sang anai anŭn. Ƀu ča, ñu tui anŭn, ñu dŏ mơ̆ng tĕ, ñu tui weng ñu tui. Anŭn. Ñu tui ta ruah plơi dong. Ta ruah plơi, tui weng, ƀu weng anŭn dah ngĭ tui weng ngă ta khŏng pơčah ta. Hmâo weng dŏ mơ̆ng tĕ. Ta ruah plơi tơ. Plơi kơjăp ƀing dŏ sang krư̆ kơjăp mă hŏ lĕ Yuan mă anŭn lĕ mă weng. Anŭn. Kâo ƀuh anai lĕ pih kơ Yuan anai nŏng ah. Kâo ƀuh ană ƀôn sang ta anai lĕ pih kơ Yuan anai lah. Ƀuh ta. Kơ lĕ kơ Yuan ta glĕ anŭn, ta pơmă ta glĕ anŭn. Anŭn. Ta ŏt tui, ta glĕ ta glĕ tui ŏng, ŏng glĕ ŏng, ŏng tŭ đai phan, ŏng tŭ, ŏng bruă ŏng sang krư̆. Anŭn kơ lĕ ŏng weh, lian ŏng anai sen, ŏng kiăng, ŏng hiăp ta ƀing anŭn, ayŏng adơi ča pô čư̆ anŭn. Mơ̆ hiăp anŭn čư̆ anai, ƀlŏr soh, kơ hiăp ƀu ñu ƀlŏr, ča anŭn kơ hiăp ih đĭ anŭn ah, ƀing ñu ƀlŏr soh. Ñu mă bruă kơ Yuan. Kâo hiăp anai, kâo pơtă anai, mơ̆ kâo hiăp. Tơ anŭn, pơanăp tơ anŭn. Lĕ ƀing ayŏng adơi mơ̆ng čar Kur dŏ Thái Lan. Nêu lĕ kơ soh, mă nêu lĕ. Mơ̆ ƀing pơthai, ƀing ƀlŏr soh anŭn ah, lĕ ƀing pơthai anŭn huĭ kơ ƀing ƀlŏr soh anŭn. Lĕ mơ̆ ană čư̆ kơ ñu lĕ kơ, ñu mă bruă Yuan tơ ñu. Anŭn kâo thâo tơ. Tơ ŏng yua ŏng kâo tin, ŏng mơ̆ng kơ pô yua ŏng tŭ ñu lĕ ƀing. Ai, ƀing ñu tŭ ŏng kâo tin. Mă kơ Thái anai, ƀing lu huĭ kơ lah anŭn. Pơthai anŭn, lĕ ană čư̆, ană čư̆ kơ. Samơ̆ bruă mă ih kah Yuan, ƀơ̆ng ƀuh hiăp Ơi Adai mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ ih tơ ñu pơthai anŭn yơh. Anŭn anŭn. Bruă ñu ngă anŭn tui ta glĕ plơi ta ngă plơi čreo ta, ta hŭ čreo ta, anŭn kơ ta hŭ. Mơ̆n anai čreo ta plơi, hŭ kơ ră. Hluh anai. Trŭn anŭn iăt anai, či čreo mơ̆ yơh. Ƀu Prăng anai, či čreo mơ̆ ngă prong. Hluh. Mi anai, či čreo mơ̆ ngă prong mơ̆ yơh. Ƀu anai. Yuan Bắc anai, či čreo mơ̆ ngă prong. Yuan Nam anai, či čreo mơ̆ ngă prong. Ƀu anŭn. Anai ta glĕ tơ kai mơ̆, ƀing mơ̆ kiaŏ čreo ta. Sang ră, mơ̆ kiaŏ. Hluh anŭn, Ơi Adai brơi, lŏn dah, lĕ čreo mơ̆n ñă anai čreo, ñă čreo. Hiư̆m pă anai kâo hmư̆ hơnai hing, mă hing, gah Dak Lak anai tơmŏt lĕ dưi ƀă. Tui, dưi kiăng bruă. Čreo ta tŭ anŭn ñă, hlŏn ta soh kơ ƀuh kơ. Pă lĕ rơkơi pă anŭn. Ŏng ri ča mi ƀu, mă bruă mă pơmli pơ anai lah, lah čreo soh. Rơ̆t čreo mơ̆n. Mă jing, jing čreo, mă anai čreo soh ngă hră, mă anai, kơ mă ŏng, kơ thŏng thŏng anŭn, wia ñu rŏng, ăt čreo tơ̆ng anai. Dah, khua kơ thâo, ăt čreo tơ̆ng, ŏng hui, kơ đuaĭ. Anŭn hơnai, hơnai wia mơčăm dơ̆ng, kơ, gah, lĕ kơ wia mơčăm dơ̆ng, kơ gah khua. Wia mă čăm, mă čăm ong lu, kơ mơlĭ ong klă ong anŭn. Mă čăm ñu, ñu rŏ, ñu rŏ ong wia lĕ. Pơ wia ñu năm. Kơ ñu rŏ ong wia, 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 ñu rŏ mă čăm. Đó, ong lu. Wia mă kơ rŏ. Ong lu arăng ngă, ngă bruă kơ wia arăng anai. Phun ñu kơ mah ni, mah ni, yua hră mah ni. Kơ Dak Lak mơ̆n anai yơh. Kơ mă lĕ dih yơh, yơh. Arăng ngă bruă anai yua mah ni, mah ni hmâo lĕ dih. Phun, phun, phun kha, ngă, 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 ngă bruă kơ phun. Wia, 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 mah ni kơ djai, kơ jao hră mah ni lĕ. Mah ni jao kơ wia. Anai kơ djai, kơ jao hră mă kơ wia. Agak hră arăng ngă bruă. Dah, dah, kiăng kơ, dah, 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 kơp dah mi, kiăng kơ, anai klĭ mă sang pô čưng. Anai, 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 khua tơ ngă anai. Klĭ mi ñu. Klĭ mơ̆n, pă, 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 ñu klĭ, ñu klĭ. Kơ ñu klĭ, ñu mlâo, ñu mlâo anai, ñu mlâo. Ñu đuaĭ ñu. Ơi khua kơ đuaĭ mơ̆, ñu đuaĭ ñu, ñu ƀiă. Sĕ klĭ, klĭ, kơtŭ ñu, pâo ñu. Anŭn lah, anai lah. Ƀai. Anai kơ lăng anai ñu, bruă kơ ta anai, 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 tơlơi tui anai, anai, ñu dŏ tŭm thŭn, anai, anai, tam thâo ră ruai. Anai. Bruă kâo thâo ƀuăn, kâo thâo ƀuăn, čăm bruă kâo lăng ak yơh. Čang čang anai, kâo mă, mă tui, mă tui pĕ pơ anai kơ anai, mă tui pĕ kơ anai, Yuan tui nao, nao, nao thương mại tự do kơ yơh. Mă ñu nao, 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 ta tui anŭn yơh. Mă nao kơ nhân quyền chính trị mơ̆n lah. Kơ thương mại tự do anŭn kơnơ̆ng ñu, ñu tơlơi tui ñu, ñu ngă kơ ta tui kơ anŭn. Dăm tơlơi thương mại tự do tui ta. Yơh. Tơlơi tui anŭn, anŭn, ngă kơ ta tui. Ñu klĭ nao, nao mŭt păng răng pơ anŭn, nao, yơh, thương mại, thương mại quốc tế yơh. Mă ñu, ñu klĭ anŭn, mă, mă, mă klĭ, klĭ ta. Arăng ƀu klĭ. Than ƀu klĭ, ñu klĭ čăt ôh. Ñu klĭ tui, klĭ čar Mi, ñu anai čar Bali hmâo, hmâo. Anŭn bruă anŭn. Ơ, lĕ ong Mi plon ƀu klĭ. Lăn wia, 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 wia. Ong lŭk tơ lĕ ong lŭk, ong lŭk anŭn lĕ, ƀu lĕ ong wia. Ong lŭk, ƀă, ƀă, ƀă anŭn, ti hŏ, ƀă Phú Yên kanun, lŭk, ƀă anŭn, ƀă anŭn, ƀă anŭn, ƀă anŭn. Ong lŏm ƀuh anŭn, ñu anŭn kơ ta ngă sĭt, ƀu ta sĭt ta ngă. Ong sĭt kơ lĕ. Mă ong sĭt kơ lĕ. Ai mă ong sĭt kơ lĕ, mĕt mă ong sĭt kơ lĕ ƀiă. Ong ƀuh. Kâo yua kâo ta ñot sĭt kơ lĕ ƀiă. Mă čưng sĭt ta ta sĭt kơ lĕ. Ong ƀuh anŭn, ong ƀuh anŭn. Ƀing ta ƀu Yuan krư̆ mă. Mă ong ƀuh anŭn. Anai ră anai mă kơna, kơna ƀing sĭt krư̆ kơna anai. Gah kim, gah kim sĭt krư̆ gah kim. Ong ƀuh anŭn. Kim kơ Yuan, Yuan ƀơi kim kơ ngă bruă kơ kơnŏ Yuan ƀơi kim kơ anŭn. Yua anŭn, anŭn lĕ anŭn, anŭn lĕ anŭn, ƀu thâo, thâo klă mơ̆n. Yua anŭn, kơna, kơna kơ ƀing ta, ta tui.